Te poiledi sagoto boktobbo bajore hoyede songhodan, mohasonghodan sombonde ekkan hobatte. Te siyonge mor agedi do tinjon hoi jeyon de, temon no thanon, ottun hoi jebarotte ai siyen ekkan. Te asole mohasonghodan iyen Buddhor somoye no elode, Tripitogot o sedokke nei, iyen ode ode bottoman somoye oyede. Mohasonghodan bilinei Tripitogot nei. Songhodan osto poriskar gini age. Mohasonghodan olode ama amolot sristi gojjede. Besibak mottun jittur monot age, Rojirema age gore ei mohasonghodan. Rojiremare do sini Bono Biharot. Te age sristi gojje. Iyen ama amolot sristi oyede, iyen Tripitogot nei. Te tumi sotte mohasonghodan ole besi punyo oi. Te se ijebe hi hodok punyo obo ekka janibar sotte ai. Te Buddho ei mohasonghodanor iye sedokke guri no hoi, Sindhu songhodano hoda hoye, Boyot songhodano hoda age. Te toma iyenot je mohasonghodan goro ba sadharon songhodan goro, iyen je songhodanor moddhe ontorgoto oyede aide. Te songhodano hoda edokke guri Tripitogot age. Songhodan abar guri jana poribo. Edokke guri songhodan gorile besi punyo oi. Te songho bolite tumi sadharonoto bujode, sadharon dayokkune je bhikkhu uposthit oyondi, sigunore dan din, sigunore dan dile songhodan oi. Te jemon ecche ami ecche, ami olonge Buddho songhor moddhe protinidhi ijebe ecchedi. Buddho je ijebe bujei diye ai. Te songho bolite Sariputra Bhante tai maira thekkene, Moggollan Bhante, Buddho, sei bhikkhuun soho bottoman bhikkhuun ami ebong otite je bhikkhuun ebak, sedokke guri bile bujo poribo. Orthat ei amar protinidhi ecchede ei songhobo moddhe Sariputra Bhante daiyo agon, Moggollan Bhante dai agon, sekke songhogun agon, ebong bobissote je songho ebak, siguno uposthit agon, sedokke guri dharona guri bile songhodan gorede. Sedokke ole, dhoro ama bidire na, ama bidire do hoyto dole sil bekkani poripunno no thei pari. Oi ni? Te Sariputra Bhante, Moggollan Bhante tara hi oporipunno de? Te sedokke tarare ejek gurinei judi songhodan golle, otit, onagoto, bottoman bhikkhu songho uddesho guri bile songhodan golle, sibe olode moho punyo odi. Bujcho ni? Sariputra Bhante daiyo agon, bottoman Buddho somoye bhikkhu songho, tara do porisuddho, tara do oporisuddho obar hono karon nei. Te ami agi, aro bobissote bhikkhu songho ebak, sedokke guri uddesho guri bile dan dile, sen phol pebodi. Se mohasonghodan dan holung, bottomane ami abiskar oye de ekkunu. Ta tumi mone hotte sen bej phol oye de, hintu Buddho songhodan bej phol oye. Orthat otit, bottoman, bobissot songhore uddesho guri dile, hoyto otiteyo dussil oi paron doi, bottomane hoyto sil porisuddho nei, ekkuno bhikkhu songho. Hintu Sariputra Bhante, Moggollan Bhante, Mahakashyap Bhante, Ananda Bhante, tara do thik agon, tara do arahat oyon, tara do trishna mukto. Toile tumi judi sigun soho judi iye goro, toile songhobo thik age. Songho khetrot ikko dussil bhikkhu theleyo, songho khetro dussil oi nw paribo siyen. Karon tara agonde, Sariputra Bhante agonde, iyot agonde Sariputra Bhante dai. E sedokke guri ijeb gurinei dibe de songhodan. Toile songhodanan birat phol obo goi. Sedokke songhodan gorile je phol oi, siyen bile Buddho edokke hoye de, edokke phol obo goi. Somudror jolorasi, somudro do oneke dekko, oneke no dego, ul no degede somudro, somudror pani hottoman age. Somudrot ononto jolorasi ek somoy bile dirghokal pore ekka ekka hoi jade jade ekdin pure jebogoi somudro jolorasi. Hintu eibabe jodi songhodan golle, sei songhodanor punyogan tomar somudro sei jolorasi, ononto jolorasi bile dirghokal pore pure jebogoi. Eibabe songhodan guri palle, jedokkori holung ai, Buddho jedokkori hoye, sei songhodanor phol bhog gotte, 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 gotte somudro jolorasi pure jabo, pani pure jabo, o tomar iya songhodanor punyo pholani bhog guri guri no poreba. Sedokke punyo oi hoye. Orthat bujileni? Ononto somudro jolorasi ek somoy ekka ekka hoi jade jade, sugoi jade jade pure jebogoi. Tobu tumi edokkori songhodan guri palle, se songhodanor punyo phol bhog gotte gotte bile kolpo kolpantore jug jugantoreyo no purebogoi. Edokke phol age songhodan golle de, hintu guri jana poribo de. Edokkori guribe, Sariputra Bhante dai agon ami songhodan guritte. Moggollan Bhante, Buddho sikkon bekkun agon, Buddho yo age, bottoman Bhante uniyo agon. Ami protinidhi ecche de, aro bobissot bhikkhu songho iyot agon, sedokke mone gurinei songhodan gorana. Sedokke songhodan gorile, tumi moha songhodan gorinei je birat punyo mone goror, sittun aro bohu gune punyo pai jabo, to hoyede. Sedokke guriba de, te aro hoyede, upoma dede, ei je prithibir madi iyen, iyen homale hoi jebore bo. Prithibir ononto mettrika rasi, mettrikatto madi. Ei prithibir madiyen ekdin hoi, ekka ekka hoi je purede, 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 jug jug pore, kolpo kolpantor pore, hoi je purebo goi. Hintu eibabe jodi songhodan guri jano, se songhodan porojonme bhog gori lagoi, se poredi bhog gori lagoi, se poredi bhog gori lagoi. Eibabe bhog gotte, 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 kolpo kolpantor, jug jugantor bile bhog gurinei, o bile songhodano pholani bhog guri no paribago. Sedokke punyo age songhodan. Buccho ni? Toile ebar bujila songhodan, moha songhodan. Moha songhodanan amar Bonobhante amolot, ama amolot degitte tribit form legi. Sristi oye ai, tobe ekebare je bul oi se noi de. Ei dokke guri songhodan gorile, se no moha songhodan dhoribe de ai. Ecche no moha songhodan oleyo je songhodan. Eibabe gorile punyo bej oi de. Buccho ni, bekkune buji paccho ni? Ei dokke guri parile bej punyo oi de. Tobe oi bhikkhu songhore tomar bicches thagore de ai de. Orthat ama bidire sil poripunno no theleyo, ami to hono paradika noi. Jehetu sil paradika ole ekta bhikkhu ane di, paradika ole bhikkhu ane no thebo, ekta dussilor moddhe to ontorbhukto obo goi. Te ami to sedokke paradika noi, hoyto samanyo sil kakko truti thei pare. Kintu Buddho somoye sigun ekkebare porisuddho. Ei sigun agon mone guribo de. Buddho ni sedokke guri chetona guri de poribo, sroddha biswas guri di songhodan gorile, ei siyen sedokke phol peba ode. Te dayok, upasika, upasok, upasika, te tumi to tomattun tenga poije hama pore, jibika orjon gora pore, te ghor songsar salade tenga poije lage, haj baj gora pore. Te Buddho jibika orjon gotteyo ekkan nised gojje. Te idu to prai dega jai, sen to idu guri no paron, mani no paron. Jibika orjon gotte pacchen jibika loi, jibika orjon no gorile hoye jini, pap oide jeni. Tumi parile ekkena seni ei no guribar chesta goribe, pacchen orthat pacchen loi bebsa banijjo gurinei jibika orjon no gorana. Se pacchen olode prani, mangso, ostro, bij, nesha. Ei pacchen sompotti loi jibika orjon no gorana, orthat seni loi tenga poije bebsa banijjo no gorana. Prani, orthat huro sugor palenei, aj huro palenei, sugor palenei, iyeni bejai gurinei jibika orjon no gorana pap oide, se prani do hosto pai. Prani mangso, aro mangso bebsa gorile, seno Buddho mana gocche, seno pap oi. Prani, mangso, ostro, bij, ostro bej do gom ham noi siyen, mare felai di. Tar pore bijjano mare felai, seno gom ham noi. Tar pore nesagano, onege to mod beji beji solon, seno harap. Nesagano manjore harap gore de ai. Ei poncho nisiddho banijjo hoye Buddhor mote, Buddho seni loi jibika orjon no guribar hoye. Te tumi seni ekkena no, hoito to idu theba seni, hoi paron ama Chakma somajot thai. Te jara jarattun age seni no gurinei, ei pholo dogan lagana, sajbaj gorana, het hitti gorana, iya, pagoni het gorana, eno do sajbaj goro, tumi dhan saj goro, seni to thik age. Seni loi ekka chesta gojjo, seni loi pap no oi si. Pholo dogan lagale, seni bejile goi seni pap no obo. Tar pore het hitti golle, seni bejile goi seni pap no obo, je seni pare Buddho mote. Dhan boi golle, dhan saj golle seni pap no obo. Tar pore pholo dogan, ei pahari jagat ele pholo dogan golle seni pap no oi si. Tumi se huro huro seni no palenei, oi iyeni loi iye guri paro si. Oi seni pap oi de ai. Iye, prani, mangso, ostro, bij, nesha, iyeni loi pap oi de. Te Buddho jeni pap oi hoye, seni do tobe iye Bonobhante jemon Hadasuri, Hadasuri to seni prai pani elaga do, onno upai nei. Bonobhante bile ekbar jeni hoye, iye hoye hoye, tumi do idu malle seno aro mui mana no gorim. Te mui jodi mana gorong, tomar bhat bondo obo. Te sedokke hoye, te sendu ek dagi maron de sendu, se hoda loi. Arombo Bonobhante mana no gore honde. Hintu mana no gorile golle je pap ham obo tara. Tui Bonobhante hoda an loi, aro mone gorone pap ham obo. Bonobhante hole jebotte, Bhante to ta ayan de sajje de. Iya, mui mana no gorim, tumi maj maro, maro, tomare mana gorile bhat bondo obo. Ade mui mana no gorim, gore no hoy abar. Tui sen be gaye goro, Bonobhante mana no gore honde. Hintu je pap obo no obo. Iya, maj marile je pap obo. Senotte, aile kajeni, Changma somajot tuli di parile, te tomar hub obode age, tumi je tomar lab obode, Buddho dhormo soli parile tomar lab obode jini. Karon somoy nei do, mui mo jen desona dibe elo. Aro somoy age, aro 10 minute paribo ni. Accha, tahole mui ene to 11ta baji jeye. Tomar ekka ikko silo hoda hom. Buddho somoy dokke guri sil no lodak. Ikko tumi jedokke guri sil lo, Buddho gunottun, sedokke guri sil no lon Buddho somoy. Sedokke guri lon. Buddho edokke guri sil no dido, iyen olode ode ode bortomane, orthat Buddho porinibbano poredi oyede. Buddho porinibbano poredi edokke guri onusthanot sil lon, o sil palode sale dayok dayika bhikkhuttun sil lon doi, edokke guri sil iyegan iye oyede ai. Buddho somoy edokke guri sil no lodak, te hedokke gottak sekke. Buddho edokke guri jonosobhat silun bujei dido. Prani hotte golle hi obo? Hi duk pebo goi? Te prani hotte no golle hi suk obo goi ta? Suri golle hi obo goi? Sur no golle hi obo goi? Tar pore hoda golle ole hi obo goi? Hoda golle no golle hi obo goi? Mije hoda hole hi obo goi? Mije hoda no hole hi obo goi? Mod hele hi obo goi? Mod no hele tar hi obo goi? Sini dole guri bekke guri diye Buddho. Te sini jagan dayok gune hobor pebak, te gai gai sin palebar icche oi. Te thik muiyo icche, Buddho dokke gurinei, tomare ekko sil, haron sil bej bekke guri somoy nei, prani hotte sil loi ekka mui bekke guri do. Bujoni? Te buji paribe de Buddho hi edokke guri bujai manuchunore. Te Buddho edokke guri hoyede prani hotte bo. Prani hotte do bujo Bangla hoda. Bangla hoda ole prani mare felana. Prani hotte golle hi oi, ekka dole suni thago, upasok upasika, Buddho hoyede. Jara bile hom hom prani hotte goron, ekka ekka goron ai, olpo olpo prani hotte goron. Orthat manuj ai mile hom goron, ekka ekka guri prani hotte golle, prani mare felele, sibe do ekdin moribo. Morile bile norogot no poribo, ene ekka ekka gocche de. Norogot no poribo goi, manuj jonmo obo goi. Manuj jonmo ole tare dega jabo de, hub ayu badi tar. Ayu solpo, ayu hino, ayu olpo, edokke ayu olpo. Dega jai de ma gorbot muri jeyegoi. Hintu mattun jonmo oye, sisu kale mojje. Tar pore kisor obostha mojje, orthat areccho ani mojje. Tar pore oi jubok gabur oyegoi, muri jeyegoi. Othoba ordho boyose mojje. Suno, iyen olode Buddho hoyede de. Te ami odo edokke ghotona bohut degir. Umugo pobo bile ani dukki, umugo iya milebo pedot gorbot bo muri jeyegoi. Bohut sunne o. Iyeni do ami hissu mane no gori, hintu Buddho hoyede, edokke olpo ayu onar karon bile prani mare felele, olpo olpo jara prani hotte goron, tara bile edokke moron nei. Orthat jonme jonme bile ayu badi oide. Manuj ebak gote oti olpo ayu, hino ayu, solpo ayu, ma gorbot moribe, sisu kale moribe, kisor obosthai moribe, jobon kale moribe, ordho boyose moribe, buro oi jonmo badi gotte sidu. Ei olpo ayu onar karon olode prani mare felele. Buddho hoyede soyabon. Hoile edokke guri Buddho jokkon bujei der, tara do sinte no goribo dayokkunore. Tara indi hobor pele dore palebakke. E tumi iyeni judi doro, pala agode i. Tar pore bej prani hotte jara goron, iyen do olpo olpo Buddho hoyede. Bej jara goron, Bangla hodai. Prani hotte sebito, bordhito, bhabito, bohulikrito guribe. Orthat prani hotte bej guribe, otirikto prani hotte guribe, ajibon prani hotte guribe. Sedokke ekdagi agonne noi. Kosai kosai, Bangalune de guru sagol agonne, ajibon tara pesa siyen. E sedokke guri judi prani hotte golle, ajibon prani hotte golle, bej prani hotte golle sigun moronor pore bile Buddho hoyede. Oi bej gotte de, mrittur por te manuj ei no paribo ar. Iye do manuj thakke golle de, norogot poribo goi. Norogot pole goi bile Buddho hoyede, aji kolpo bile norogot thebe pabo. Aji kolpo norogot duk pebe tere odiye. Se norogot hidok guri duk pebo hijeni ami no degi. Aji kolpo kal norogot thebe obo. Aji kolpo norogot dukko pei pai. Norogottun mukto ole, tar pore bile tirjok bile jonmo obogi. Tirjok, tirjok. Jaha tirjok bhabe cholafera gore, tara hoide tirjok. Sonnasigun, guru, sagol, guru, haj, sap, beng, bandor. Tirjok bolte edok guri madagun takke mokke jigun adon, sigunore tirjok prani hoide. Ami do ujonne sibi, tara olode tirjok bhabe adonne, te sigunore hoide tirjok prani. Jaha tirjok bhabe cholafera gore boliya tirjok prani hoi. Ei tirjok prani bile norogottun mukto ole tirjok prani okkoi. Tirjok prani ele patto jono bile mach, patto jono sap, patto jono guru, patto jono moj, patto jono hugur, patto jono sagol, patto jono bile uring, patto jono bile siyel, edok guri jonmo nei bile. Prottek dhorme bile sirottet bile to dukko bhog guribe. Sirottet, ei je guru habon, guru happon, sagol happon, Bangaluni, ei sedok guri bile haba habori bogi, patto jono, patto jono. Patto jono mach ebo, sei haba habori. Patto jono sap ebo, patto jono guru ebo, patto jono moj ebo, patto jono bile hugur ebo, patto jono bile sagol ebo, patto jono siyel ebo, patto jono bile urin ebo. Prottek dhorme haba hebo, sirottet bile dukko bhog guribo. Haba hanan hi duk, duk guri sabo. Bujcho ni? Tar por sedok guri tirjok bile dukko bhog gurinei, patto jono, patto jono sedok duk penei. Preto logot bile utponno obogi. Tirjok kulottun appan thai gurinei. Te bile preto kule jonmo obogi. Pret, pret. Nang tune dene pret. Te se preto kule ene duk pebogi. Preto kulot dukko bhog gorana sej ole, te bile manuj ebo. Manuj ole hi obogi? Oti olpo ayu, hino ayu, solpo ayu ne jonmo grohon guribo. Ma peton moribo, sisu kale moribo, kisor obosthay moribo, joubon kale moribo, ordho boyose moribo. Dirgho ayu no obo, puro jonmo ajibo. Ei amar sogor samne bohu ghotona dekke ami jodi hi mottone. Iyeni prani hotter pap. Bujcho ni? Esenotte Buddho mana hotte de prani hotte oile edokke duk pebagoi porohale. Amar porohal age na nei aro? Punojonmo age na nei? Bana ei dhorone sinte no gojjo, ekdagi se iya murkho manuj. Ei dhorone se de palle oye honde. Hi porogal torogal, dega no jai de ni porogal. Degong no degong, porogal degong no degong, jano no jano, mrittur sathe sathe punojonmo obo, Buddho hoye de. Iyen Buddhor hoda. Tumi ami sadharon manuj, se nei holeyo no obo, age holeyo no obo, icche jang holeyo no obo, icche no jang holeyo no obo. Porogal age, punojonmo age, iyen Buddho hoye de. Buddho modi jiyen hoi siyen, ei sedokke obode. Buddhor ditiyo bakko hono pare, jiyen hobo ekbar obode. Te hono no jani guri no hoi. Te Buddho, tumi punojonmo age nei, hoi paro no paro, jano no jano, mrittur poro bekkun punojonmo guribo. Senotte bana ei jonme sinde no goribo. Ei jonme jodi sinde goro, tale pap goribi. Porojonmo age aro, aje jodi rokka gori no paro, prani hotte jodi rokka gori no paro, toile porokale iyeni lab pebagoi. Jemon, Prothom Alo paper-ot pejjone 1 bojor 2 bojor agedi, ikko Bangalo bo oi sotruta bosoto ai, gorottun aje jeye, hudu jeye, ar ele benne bela koi diye, aro tange tange tengani ujo diye, silebo toledi mora pettot diyen suri macche. Pettot diyen suri macche ne. Sotruta bosoto ai. Oi tara ta boi hole hoito sotruta, oi ta bogoban iyot pele. Te je sen ta bo diyegan se ta iyot pele goi. Tar mane hi? Se gurobo purbo jonmo prani hotte o pap ecche de. Eta iye oi. Te edok guri upasok upasikatte Buddho poncho nisiddho ba nirjoban hoyede se, sen din pa jonmo hoyede. Ei prani hotte gole edok guri. Te jai hok, somoy nei ar. Puro bekko guri no ailung tomare, prani hotte hoyede, gorutta tare, ei, tuli guri ayo. Jai hok, tumi je ecche ei mohasongho dan golle, iyen je ekkore noi, mukhe no hongor de, up songho dan guribe de ai. Iyen je bortoman iye sitti hoyede, te iyen songho dan ijebe tomar punyo oye, ei punyo bole tomar punyo suk mongol hok. Icche pani suguri dok, ei Mahasonghodanor punyo phol, amar nirban labh hetu, ei ashirbad dinei, mor desona sej guri dilung. Sadhu, sadhu.